pengen las nih. Mbah deh no, ini bedon. Coba angkat ini. Ini dia di badan. Gino gino. Tepat begini. Idi potok napa nih? No. Lingkar deh. Lingkar. Idi bedo penahan no deh. Di mau. Pas engineering deh. Bang Idi penahan no. Aku ini sekira lo mbah an gedang ini lo. Buku ini no. Dia apa tang pengebong-gebong. Tang pengebong nak matake dia. Dia mau popi. Jadi dilas mau ni. Dah semua. Pangan las dia no. Sir. Ini buku ini dong. Buku ini. Cuma selain anenan aku ni. Yang enak bau. Iya no masado. Apa? Nino. Enggak. Oke. Kami no kan? Iya. Aku ni pikir buku itu. Dinamai mbah. Mbah betah. Batik lus anu dia begini yo. Batik culuk ya. Inas keluar hino keluar. Oh ini mah masuk dia. Mulai kau ini bedo. Tahan bisir. Poli pelat gak ada rencana aku pak. Belas mau pelat. Ini kan apa sih benar ruangan ini no. Weh. Belas kata. Ino pe begini deh kaya ino. Weh, begini kan. Sebenarnya jangan no. Kayak kadilas. Idi yo ino putus no kan. Nolas kan no pak. Ino putus no. Nah, kayak putus no bekas las ya no. Di mana ada masuk? Nalok putus lah, cuma dilas no. Dilas no dia. Talon anu. Cocok anu kali-kali anu. Jawab kan Sebuah hari belajar perang. Semangka malam aku nombak pulang sudah terbang. kita kayak KMP dong. Setengah buat minyak mesin kan. Kena anu kita kan, kena sensor. Dam. Tapi dia nango bagi di pagi dia.